Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Февралым и 95-м теухуауэ хабзэхъумэ къулыкъущӏэхэм, медикхэм, еджагъэшхуэхэм, социальнэ лэжьакӏуэхэм хуагъэфэщащ къэрал фӏэщыгъэцӏэхэмрэ дамыгъэхэмрэ. Черкесск къалэм и деж Къэрэшей-Шэрджэсым и къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ министерствэм и ӏуэхущӏапӏэр къыщызэӏуахащ. Нэгъабэ ди хэгъэгум кърагъэжьа «Кадровый резерв Карачаево-Черкесской Республики» проект иным текӏуэныгъэр къэзыхьахэм ди лъэпкъэгъу щӏалитӏи яхэтщ. Дыгъуэпшыхь ди телевидением икӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид и прямой эфирыр. Цӏыхухэм лъэкӏыныгъэ яӏащ телефонкӏэ я упщӏэхэр ӏэтащхьэм иратыныр. Сыхьэтрэ ныкъуэрэкӏэ екӏуэкӏа зэпсэлъэныгъэр занщӏэу щагъэлъэгъуащ Россия езанэ, Архыз-24, ОТР телеканалхэмкӏэ. Радио Россием и Къэрэшей-Шэрджэс къудамэми едэӏуну цӏыхухэм лъэкӏыныгъэ яӏащ. Хэгъэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшидрэ цӏыхухэмрэ я телезэпсэлъэныгъэр убгъуауэ электроннэ хъыбарыбгъэ ӏэмалхэм ягъэлъэгъуащ, газетхэми тетынущ. Февралым и 95 махуэм теухуа зэхуэс ин щекӏуэкӏащ Черкесск и къалэм и деж, ӏэтащхьэри хэту. Хабзэхъумэ къулыкъущӏэхэм, МЧС-м и лэжьакӏуэхэм, медикхэм, еджагъэшхуэхэм, социальнэ лэжьакӏуэхэм хуагъэфэща къэрал фӏэщыгъэцӏэхэр, дамыгъэхэр, щӏыхь тхылъхэр иратыжащ. Камернэ оркестрым къригъэкӏ макъамэхэм щӏэту ӏэнатӏэ зэхуэмыдэхэр зезыхьэу мы гъэм къахэжаныкӏауэ къалъытахэр ирагъэблагъэу залым щетӏысэхым, псом япэ псалъэ иратащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэм. Уважаемые военнослужащие, сотрудники правоохранительных. Щӏыхь зыхуэсщӏ дзэ къулыкъущӏэхэ, хабзэхъумакӏуэхэ, шынагъуэншагъэм телажьэ къулыкъущӏэхэ, медицинэм и лэжьакӏуэхэ, фэ мызэ-мытӏэуи фихуащ лӏыгъэ къыздэвгъэлъэгъуэн хуей щытыкӏэ. Икӏи сыт щыгъуи лӏыгъэми щӏыхьми фемыпцӏыжу фыкъикӏащ, псэзэпылъхьэпӏэхэми, щытыкӏэ шынагъуэхэми цӏыхухэм я гъащӏэр здэфхъумэн хуейр ипэ ивгъэщурэ. Абыкӏэ дэ псоми щапхъэ тхуохъу Хэку зауэ иным щыгъуэ зэуа ди нэхъыжьхэм я лӏыгъэр. Дэтхэнэми си гум къыбгъэдэкӏыу сывохъуэхъу мы блэкӏа махуэщӏым и цӏэкӏэ, фӏыщӏэ мыухыж фхузощӏ Хэкум, псоми нобэ зи къулыкъу ӏэнатӏэм бгъэдэтхэми, псом хуэмыдэу къэралым и псэуныгъэр, цӏыхухэм я мамыр гъащӏэр зыхъумэну тхьэлъанэ хуэзыщӏахэм. Къыхэзгъэщыну сыхуейщ а жэуаплыгъэ ин зыпыщӏа къулыкъур езыхьэкӏхэм ди къэралыр ипэкӏэ кӏуэтэныр, къэралыр хъума хъуныр куэдкӏэ зэрайлъытар. Хэхауэ захуэзгъэзэну сыхуейщ дохутырхэм. Ковидым пэщӏэту лажьэхэми зэрахьэр боевой къулыкъу. Ахэр ноби пэщӏэтщ уз зэрыцӏалэм, цӏыхухэм я узыншагъэр къегъэлыным жэщ-махуэ имыӏэу толажьэр. Илъэсым зэрынэхьэсауэ къулыкъур ирахьэкӏ медикхэм, абы къыхэкӏыу ди республикэм ис цӏыху псоми къабгъэдэкӏыу фӏыщӏэ гуапэ ин дыдэу фхузощӏ. Аращи, сывохъуэхъу къулыкъу зи пщэ дэлъа ветеранхэм, ноби къулыкъу езыхьэкӏхэм, а фащэр зезыхьэ дэтхэнэми фи унагъуэкӏи фи щхьэкӏи зэӏузэпэщ фиӏэу насыпыфӏэу фыпсэуну. Къулыкъу зэхуэмыдэхэр зезыхьэу мы зэхуэсыпӏэ пэшым кърагъэблэгъахэм яхэтщ ӏэтащхьэм зэрыжиӏауэ энергетикхэр, МЧС-м хэтхэр, социальнэ ӏуэхутхьэбзэм и лэжьакӏуэхэр, дохутырхэр, артистхэр, усакӏуэхэр, щӏэныгъэрылажьэхэр, нэгъуэщӏхэри. Псом япэ къэрал дамыгъэ лъапӏэ Пирогов и орденыр Урысейм и президент Путин Владимир къыбгъэдэкӏыу хуагъэфэщащ ковидым пэщӏэту лажьэ врач-анестезиолог, реаниматолог Хъубий Хъызыр. Адэкӏэ, Путин и ӏэпэ зыщӏэлъ къэрал дамыгъэхэмрэ фӏэщыгъэцӏэхэмрэ зратыну адрей кърагъэблэгъахэми я цӏэхэр къраӏуэурэ къыдаш, яхэтщ ахэм лэжьакӏуэ цӏэрыӏуэхэр я лэжьэкӏэфӏым а цӏэр пэкӏуауэ. Мащӏэми ди лъэпкъэгъухэри яхэтащ фӏэщыгъэцӏэ лъапӏэ зратахэм. Ар техникэ щӏэныгъэхэм я доктор, профессор Тохъутэмыщ Хъызырт. Миниатюрэхэр зэрыт тхылъ зэхуэхьэсар иджы дыдэ къыдэзыгъэкӏар и тхылъыщӏэр Хэгъуэгу унафэщӏым тыгъи хуищӏри, псалъэ гуапи жиӏащ, абы къыхуагъэфэщащ Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ усакӏуэ фӏэщыгъэцӏэр. Глубокоуважаемый Рашид Борисбеевич, я очень благодарен за высокую оценку моей скромной литературной деятельности. Я 50 лет работаю в высшей школе, занимаюсь воспитанием, занимаюсь наукой и параллельно занимаюсь творчеством. Несмотря на свой не столь юный возраст, я продолжаю еще работать и на работе работе, и продолжаю писать. И я хочу, чтобы эта деятельность продолжилась и дальше сеять. зерна, семена добра и справедливости в душах наших читателей на благо нашей республики. Псоми ӏэгуауэ хуаӏэтащ зэхуэсыпӏэм щӏэса щӏалэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏуитӏым. Ахэр Гаджаев Батыррэ Али-Бэрдыкъуэ щыщ Щохъужь Тимуррэ. Къегъэлакӏуэ ныбжьыщӏэ медалыр къратащ цӏыкӏуитӏми. Гаджаевым псым ирихьэжьа сабийр къригъэлат, Тимур турист бгым дэкӏыу къуэм дэхуар къилъагъущ, нэхъыжьхэм яжриӏэри, дэӏэпыкъуэгъу псынщӏэ къраджащ и зэману, абыкӏэри хьэщӏэм и гъащӏэр къелащ. Нобэ главам наградэ къызита, абы хуабжьу сигъэгушхуа. Уэ сыт ухъуну жепӏат? Школыр къэзухмэ, полицейскэу седжэну папэ хуэдэу. Егъэджакӏуэу илъэс пщӏы бжыгъэ хъуауэ лажьэ еджагъэшхуэ Тохъутэмыщ Хъызыри зэрыщӏэныгъэрылажьэм къыдэкӏуэу икӏи усакӏуэщ. Минрэ ныкъуэрэ сщӏа апхуэдэу, миниатюрэ жыхуаӏэм хуэдэу. Къыдэкӏа, иджы къыдэмыкӏауэ 400 штук. 700 сиӏэщ, ар къыдэгъэкӏын хуей. Ауэ урысыбзэкӏэ сотхэри куэдым Урысейм фӏыуэ сыкъацӏыху. Москва газетэ щыӏэ, русская газета жари, интернету япэрейуэ абдей щэ-плӏэ ящӏа публиковать. Иджы къыздэкӏуэм мазэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, иджыри басня гуэрхэри хэту къыдэкӏа. Абы нэгъуэщӏу илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, поэт года жиӏэу конкурс гуэр екӏуэкӏ къэралыгъуэм, япэрейуэ Союз писателым игъэкӏуэкӏыу. Абы тӏо сыхэхуа финалым. Иджыри Алыхьым жиӏэмэ мы гъэ езгъэхьащи, сыхэхуэнкӏи мэхъу. Ара. Ар зэрыхъур урысыбзэкӏэ щӏэтхэр сэ адыгэбзэр ӏумпэм сщӏыуэ аракъым. Сыкъызэрыхъурэ Эрсаконым райцентр щыта, урыс защӏэу щыта. Урысыбзэр Нэхъ ебэкӏыу феджа апщыгъуэм? Тӏэ, еджа, тӏэ, классхэри урыскӏэ седжащи, арауэ анэдэлъхубзэ сэ сщыгъупщэкъым. Ар япэрей. Ар пщыгъупщэмэ, уи щхьэ пщыгъупщэжа. Атӏэ къулыкъу зэхуэмыдэхэм я деж ӏукӏэри республикэм, къэралым сэбэп къыхуэзыхь цӏыхухэм фӏыщӏэ зэраӏэм, ахэм я гъащӏэр щапхъэ яхуэхъун папщӏэщ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэм куэду щӏрипсалъэр, хэӏущӏыӏу щӏащӏыр. Къардэн Заремэ, Джанкезов Мурат, Бостанов Али, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам Черкесск къалэм и деж Къэрэшей-Шэрджэсым и къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ министерствэм и ӏуэхущӏапӏэр къыщызэӏуахащ. Мы ӏуэхугъуэм хэтахэщ хэгъэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид, СКФО-м щыщыӏэ МВД-м и управленэ нэхъыщхьэм и унафэщӏ Бачурин Сергей, нэгъуэщӏ къэрал ӏуэху зехьэхэри. Девгъэплъ абы теухуауэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и МВД-м и ӏуэхущӏапӏэр Урысеймрэ ди республикэмрэ и гимнхэм я макъамэм щӏэту къызэӏуахащ. Хэгъэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид къыщыпсалъэм жиӏащ, унэщӏэ яухуар нобэрей зэманым екӏуу и теплъэкӏи техническэ ӏуэхукӏи зэгъэпэщауэ зэрыщытыр. ӏэтащхьэм къыхигъэщащ къэралым и хабзэхъумэ къулыкъухэм увыпӏэ лъагэ МВД-м и лэжьакӏуэхэм зэрыщаӏыгъри. Республикэм щыпсэухэм я шынагъуэншагъэр хъумэнымрэ зэпӏэзэрытыныгъэр зэтеӏыгъынымрэ хэлъхьэныгъэ нэс полицэм и лэжьакӏуэхэм зэрыхалъхьэри къыжиӏащ. СКФО-м щыщыӏэ МВД-м и управленэ нэхъыщхьэм и унафэщӏ Бачурин Сергей и къэпсэлъэныгъэм и деж щигъэнэӏуащ Ищхъэрэ-Кавказ федеральнэ хэгъэгум иужьрей илъэсипщӏым къриубыдэу Къэрэшей-Шэрджэсым МВД-ращ къызэӏуахар икӏи и гугъэ хилъхьащ полицэм и лэжьакӏуэхэм я къалэнхэр егугъуу ягъэзэщӏэну. Ди хэгъэгум и къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ министерствэм и ӏуэхущӏапӏэм и ӏункӏыбзэр Бачурин Сергей ӏэщӏилъхьащ республикэм и МВД-м и унафэщӏ Мельниченкэ Александр. Къинэмыщӏауэ, а махуэм маршынэ псынщӏэхэм я ӏункӏыбзэхэр ӏэщӏалъхьащ дежурнэ частым щылажьэхэм. Зи ӏэщӏагъэм хуэпэжу къулыкъур зыгъэзащӏэхэм щӏыхь тхылъхэмрэ нагъыщэхэмрэ хуагъэфэщащ. Ищхъэрэ Кавказым ис мыслъымэнхэм я купсэм и тхьэмадэ Бердиев Исмэхьил Хьэжырэ Пятигорскрэ Черкесскрэ я епископ Феофилактрэ псалъэ жаӏа нэужь, лентӏ плъыжьыр зэпаупщӏри хьэщӏэхэр унэщӏэм щӏыхьахэщ. Министерство внутренних дел по республике находилось в здании, которое даже уступало любому там районному подразделению. Къэрэшей-Шэрджэсым и МВД-р нобэр къыздэсым зыщӏэса ӏуэхущӏапӏэм и щытыкӏэр районхэм щиӏэ и къудамэхэм куэдкӏэ къакӏэрыхут жыпӏэ хъунущ. Пэш цӏыкӏухэм нэрыбгэ бжыгъэ хъууэ щӏэсахэмэ, иджы фӏыуэ зэгъэпэща пэш бжыгъэри яӏэнущ. Къызэрысщыхъумкӏэ, полицэм и лэжьыгъэр егъэфӏэкӏуэным а ӏуэхур хуабжьу щхьэпэнущ. Къыхэзгъэщыну сыхуейщ Къэрэшей-Шэрджэсым и МВД-р хуабжьу нэгъэсауэ ди хэгъэгум зэрыщылажьэр икӏи нобэ къызэӏутха ӏуэхущӏапӏэр я пщӏэнтӏэпскӏэ къалэжьауэ къызолъытэр. Мы только в прошлом году заложили фундамент строительства жилого дома для сотрудников. Хуабжьу гуапэщ нэгъабэ Черкесск и деж полицэм и лэжьакӏуэхэм псэупӏэ яхуэхъуну унэ ухуэн зэрыщӏадзар. Пэжщ, мылъкукӏэ а ӏуэхум зыщӏэзыгъэкъуар къэралым МВД-ращ, ауэ хэгъэгуми, дауикӏ, сыт и лъэныкъуэкӏи къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэм гулъытэ хуащӏ. Ар зи фӏыщӏэр нэхъыбэу ӏэтащхьэращ. Зэгурыӏуэныгъэр яку дэлъу зэрызэдэлажьэм и фӏыщӏэщ мы къулыкъум и къалэнхэр фӏы дыдэу зыгъэзащӏэхэм зэрыхабжэр. Тот объем финансирования, который был выделен, это заслуживает только уважения. Нобэ къэралыр зэрыт щытыкӏэ хьэлъэм дыкъимыгъэувыӏэу ухуэныгъэр нэдгъэсыфащ. Зэрыгурыӏуэгъуэщи, ар зи фӏыщӏэр мылъкукӏэ зыкъытщӏэзыгъэкъуа Урысейм и МВД-ращ. Дэри тхуэлъэкӏ къэдгъэнакъым ӏуэхущӏапӏэр игъуэу зэрынэдгъэсыным иужь дитащ икӏи гуапэ зэрыхъунщи, ар тхузэфӏэкӏащ. Зэман кӏэщӏым къриубыдэу мы унэщӏэм лэжьэн щыщӏэддзэнущ. МВД-м и ӏуэхущӏапӏэщӏэр къатиплӏу зэтетщ, пэшхэр 170 мэхъу. Дежурнэ къулыкъур мы зэманым къагъэсэбэп техникэкӏэ узэдащ. Мы унэм иджыри зы къатищу зэтету къыбгъурытщ. Абдеж спортзал, ӏэпкълъэпкъыр зэщӏэзыгъэкӏ тренажерхэр, полицэм и лэжьакӏуэхэм зыщагъэсэну тирыр, зэхуэсхэр зыщрагъэкӏуэкӏыну пэшышхуэр хэтщ. Псори зэхэту Къэрэшей-Шэрджэсым МВД-м и ӏуэхущӏапӏэщӏэм метрэ зэбгъузэнатӏэу 70,000 къызэщӏеубыдэр. Кушпэ Маринэ, Джанкиозов Мурат, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди республикэм и хъыбарыбэ ӏэмалхэм февралым и кӏэух махуэхэм зэбграгъэкӏа къэхъукъащӏэхэм ящыщщ ковид сымаджэщ щхьэхуэхэм щӏэлъауэ, хъужу къыщӏатхыкӏыжауэ икӏырей сымаджэхэм ятеухуахэр. Апхуэдэу зэхуащӏыжа госпиталхэм ящыщщ Хьэбэз районым дэт сымаджэщри. А ӏуэхур и кӏэм зэрынэсам теухуауэ къеӏуатэр Хьэбэз район сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин. Нобэ Хьэбэз больницэм ковидный госпиталым и сымаджэ къыщӏэнэжа сымаджитӏыр щӏэттхыкӏыжа, нобэ щыщӏэдзауэ больницэр зэхуэтщӏкъым, резервный, резервные койки жыхуиӏэм переводить дыщӏыну. Тхьэмахуэм и кӏуэцӏ больницэр дезинфекцэ гъэкъэбзэныгъэм, къабзагъэм теухуауэ дыкӏэлъыплъыжынущи, адэкӏэ уже сымаджэ зигу уз и органы дыхания, проблемы с органами дыхания, обычный сымаджэхэр лечить тщӏын щӏэддзэжыну. Нобэ госпиталыр зэхуэтщӏыжым теухуауэ жысӏэну сызыхуейр зыщ, мы мазэ бжыгъэм 920 пациентов с новой коронавирусной инфекцией ди сымаджэщым щӏэлъа. Абыхэм щыщу хуабжьу хьэлъэхи хэта, тӏэкӏу нэхъ псынщӏэу ӏуэхум къыхэкӏыжауэ, псынщӏэу узыр зыутӏыпщыжахэри яхэтащ, ауэ а сымаджэ къэс я гугъуехь Хьэбэз больницэм лажьэ цӏыхухэм и гугъуехь кӏэрылъщи, больницэм лажьэхэм захуэзгъэзэну сыхуей, тхьэгъэпсэу яжесӏэнуи сыхуей. Сыту жыпӏэмэ, узэкъуэмыту, зыуэ зым ӏэпыхурэ адрейм къищтэу умылажьэмэ, апхуэдэ сымаджэ хьэлъэхэм уадэӏэпыкъуну хуабжьу гугъущ. Нобэ госпиталыр и лэжьэну дыуха щхьэкӏэ, мазэ, мазитӏ, мазищ ӏуэхур зытетым елъытауэ, эпидобстановкэм елъытауэ, зыгуэркӏэ къигъэзэж хъумэ мы узым, дыхуэхьэзыру дыщытынущ. Больницэр зэрыщыту хьэзырщ. Хущхъуэхэм теухуауи, кислородым теухуауи, койкэ бжыгъэм теухуауи дылэжьэну дыхьэзырщ. Иджыри зэ зыхуэзгъэзэну сыхуейщ Хьэбэз районым, Адыгэ-Хьэблэ районым, адыгэу мы Къэрэшей-Шэрджэсым исым. Фи щхьэм фхуэмысакъыжмэ, фи сабийхэм, фи нэхъыжьхэм, фи щхьэм фхуэмысакъыжмэ, мы узыр хуабжьу опаснэщ, хуабжьу уз хьэлъэщ. И дауэ щымытами, кӏуэдыжащ жоуэ псори абдежым дгъэтӏылъ хъунукъым. Ди щхьэ тхуэсакъыжын хуейщ, дызэрыхузэфӏэкӏыу зытхъумэн хуейщ. Абы теухуауэ щхьэж и щхьэ хуэсакъыжын хуейщи, фи узыншагъэм фыхуэсакъ. Зы тхьэмахуэ дэкӏыу сымаджэщыр хьэзыр хъужмэ, дынывожьэ илъэс хъуауэ тыншу зигу узхэр лечить зымыщӏыфахэр, зибг узхэр лечить зымыщӏыфахэр псори дгъэгъуэлъынущ, щхьэж и ӏуэхуи зетхуэнущ. Зыкъытщӏэдгъэкъуахэу, сэбэп къытхуэхъуауэ ди лъэпкъэгъухэм тхьэгъэпсэушхуэ яжесӏэну сыхуей. Ди республикэм и нэхъыщхьэ Темрезов Рашид тхьэгъэпсэу жесӏэну сыхуей. Госпиталыр хуабжьу махуэ бжыгъэ кӏэщӏкӏэ къызэӏутха республикэм къарууэ иӏэр хилъхьэри, сымаджэр цӏыху гугъу ехьым сэбэп зэрыхъунум теухуауэ псынщӏэ дыдэу къызэӏутхащи, захуэзгъазэу тхьэгъэпсэу яжесӏэну сыхуей. Адэкӏэ феплът нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущ, ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэс къесынущ. Жьыр ищхъэрэ къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихынущ метритхум нэс секундым ику. Махуэм градусихкӏэ щӏыӏэнущ. Жэщым градус пщыкӏутӏым нэс щӏыӏэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусиблкӏэ щӏыӏэнущ. Жэщым градусипщӏ щӏыӏэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусихкӏэ щӏыӏэнущ, жэщым градусий щӏыӏэу иӏыгъынущ. Нобэ Черкесск и деж уэс къесу щытынущ. Махуэм градусихкӏэ щӏыӏэнущ, жэщым градусибгъу щӏыӏэу иӏыгъынущ. Все, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис Московский индустриальный банк. Встречайте весну с Московским индустриальным банком. Весна ближе, ставки ниже. Возьмите кредит до 3 миллионов рублей по ставке 5,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис Московский индустриальный банк. Дарите эмоции. 585 «Золотой». Долгожданное открытие Кисловодского цирка с 13 марта. Московский цирк Никулина представляет грандиозное цирковое шоу династии Багдасаровых «Планета 13». Продается участок 15 соток в селе Первомайское, улица Молодежная, 58. Цена договорная. Телефон 8 938 034 85 23. Требуется специалист по работе в сфере коммуникации на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый и широким кругозором, ждем ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и адыгэ редакцэм кърегъэблагъэр дикторрэ журналистрэ зи ныбжьыр илъэс щэщӏым блэмыкӏа адыгэбзэр тыншу зыгъэшэрыуэ щӏалэхэмрэ пщащэхэмрэ. Щӏэплъыкӏыныгъэр щекӏуэкӏынущ телестудием и деж. Зыкъытхуэвгъэзэфынущ мы телефонхэмкӏэ. Уважаемые налогоплательщики, информируем вас о проведении Федеральной налоговой службой отраслевого проекта «Общественное питание» с целью выведения сферы общепита из тени. В рамках проекта налоговые органы Карачаево-Черкесии с января 2021 года проводят мероприятия по выявлению налогоплательщиков сферы услуг общественного питания, нарушающих требования законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники. Проверки проводятся методом риск-ориентированного подхода по итогам мониторинга объективности отражаемых результатов финансово-хозяйственной деятельности сферы общепита и только в отношении недобросовестных налогоплательщиков, не фиксирующих выручку через контрольно-кассовую технику в полном объеме. Подробнее о критериях отбора налогоплательщиков для проверок и правилах применения контрольно-кассовой техники на сайте Федеральной налоговой службы России www.налог.ру. Къэрэшей-Шэрджэсым нэгъабэ щаутӏыпщащ ӏэщӏагъэлӏхэр гъэхьэзырыным, зэхуэшэсыным хуэунэтӏауэ республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид и ӏизынкӏэ кърахьэжьа «Кадровый резерв Карачаево-Черкесской Республики» проект иныр. Абы хэтыну хуейуэ зыкъэзыгъэлъэгъуар нэрыбгэ щэ бжыгъэ хъут, ауэ нэхъыфӏ дыдэу абдеж къыхагъэщар нэрыбгэ пщыкӏуплӏращ. Мы проектым теухуауэ яӏущӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэр. Мы проектым и мыхьэнэр республикэм и къэрал къулыкъущӏапӏэхэм, щӏыпӏэ самоуправленэм и лэжьапӏэхэм, хэгъэгум и предприятие инхэм я унафэщӏ ӏэнатӏэхэр гъэхьэзырынращи, нобэ сэ си гуапэщ нэхъыфӏ дыдэу зыкъэзыгъэлъэгъуахэм я проектхэм сыхэплъэныр, жиӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид. Мы видим, какие новые вызовы сегодня. Дуней псоми ди къэралми къыщекӏуэкӏ зэхъуэкӏыныгъэхэм дэри закъыкӏэрыдмыгъэхуным дыхущӏэкъун хуейщ. Къэрал къулыкъущӏапӏэхэми ӏуэхущӏапӏэ инхэми я лэжьыгъэр лъагэу къызэзыгъэпэщын унафэщӏхэм дахуейщ. Си фӏэщ мэхъу мы проектым зыкъыщызыгъэлъэгъуахэм фи ӏуэхухэр зэрефӏэкӏуэнур. Дэркӏи ар хуабжьу ехъулӏэныгъэшхуэщ. Мы проектыр адэкӏэ зэрыдгъэлэжьэнуми и унафэр къэсхьащ. Нам этот проект надо будет продолжить. Кадровый резерв Карачаево-Черкесской Республики проект иным хэтахэщ ищхьэ еджапӏэхэр къэзыухауэ нэрыбгэ минрэ щитӏым щӏигъум. Ауэ нэрыбгэ пщыкӏуплӏым я проектхэращ этап бжыгъэм пхыркӏыфар. Абы яхэтхэщ ди лъэпкъэгъухэу Мамхэгъ Давлетрэ Къанэмэт Аслъэнрэ. Конкурсым сыщӏыхэтыр проект ди къэралым сэбэп хуэхъун, ди цӏыхухэр, ди экологиер зыгъэдэхэн проект внедрять сщӏыну сигу илъура. Проектым дыхэтыхукӏэ хъыбар гъэщӏэгъуэн куэд зэхэтха, ӏуэхугъуэ дахэ куэдым яужь дита, цӏыху гъэщӏэгъуэн куэдым дахуэза и Алыхьым жиӏэмэ, проектым дыкӏуэцӏрыкӏыну ди мурадщ. Дигу илъхэр ди республикэм сэбэп зэрыхуэхъун, ди цӏыхухэм сэбэп зэрыхуэхъун ӏуэху зыдохуэ, дигу илъхэр къыддихъуну, къыддэхъуну Тхьэ долъэӏу. Зэпеуэм хэтахэм псоми зэхуэдэу лъэкӏыныгъэ яӏащ я проектхэр щагъэлъэгъуэнымрэ щыпхрагъэкӏынымрэ. Нэхъыбэу я лэжьыгъэхэр зытеухуауэ щыта республикэм щрагъэкӏуэкӏ ухуэныгъэхэр зэрыщӏаплъыкӏын ӏэмалхэр гъэпсыным, ди хэгъэгум и деж бжыгъэм зегъэужьыным, щӏыуэпсыр хъумэнми гулъытэ хуащӏащ, цӏыху зэчиифӏэхэм зэрыщӏагъэкъуэным, спортым зегъэужьыным, нэгъуэщӏхэми. Темрезов Рашид мы проектым хэтахэм фӏыщӏэ яхуищӏащ икӏи къигъэгугъащ нэрыбгэ къэс яӏущӏэурэ я гупсысэхэр пхрагъэкӏынымкӏэ зэрызэщӏигъэкъуэнум. Къинэмыщӏауэ, игъэнэӏуащ кадровый резерв проектым текӏуэныгъэр къэзыхьа нэрыбгэ бжыгъэм унафэщӏ ӏэнатӏэхэр къызэрыхуагъэфэщэным и унафэр къызэрихьар. Зэӏущӏэм и кӏэухым Темрезов Рашид фӏыщӏэ тхылъхэр яхуигъэфэщащ проектым нэхъыфӏ дыдэу зыкъыщызыгъэлъэгъуахэм. Кушпэ Маринэ, Лъэпщокъуэ Алихъан, Токов Рашид, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэс къэс щӏышылэм и тӏощӏрэ езанэм щегъэжьауэ мазаем и тӏощӏрэ ещанэм нэгъунэ къэралым и курыт еджапӏэхэм щрагъэкӏуэкӏ зыхъумэжыныгъэ, лъэпкъыпсэ, хэкупсэ гъэсэныгъэ лэжьыгъэм теухуа мазэ. Абы ипкъ иту Малокурганэ курыт еджапӏэм щекӏуэкӏа ӏуэхугъуэм теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Къэралым и еджапӏэхэм щрагъэкӏуэкӏ гъэсэныгъэ, зэпсыхьыныгъэ мазэ лэжьыгъэм илъэс къэси жыджэру хэтщ Малокурганэ жылагъуэм дэт еджапӏэр. Мы гъэм а ӏуэхугъуэм хуэунэтӏа пӏалъэм къриубыдэу дерсхэр, зэӏущӏэхэр, классщӏыб лэжьыгъэхэр ирагъэкӏуэкӏащ. Хэкупсэ гъэсэныгъэм теухуа мазэр Вагъуэ плъыжь зи фӏэщыгъэцӏэ ӏуэхугъуэмкӏэ зэхуащӏыжащ. Пятэ, шестой классхэм среднее звеном ягъэхьэзырри мероприятие хэт и унагъуэм зауэм хэтаӏэмэ, хэт нэгъуэщӏ зи цӏэ дгъэлъапӏэу герой республикэм щыщхэм ахэм я я цӏэкӏэ ягъэхьэзыра Красная звезда жиӏэу. Сабийхэр абы нэӏуасэ хуэпщӏын щхьэкӏэ, я гум, я псэм нэсын щхьэкӏэ, езыхэм яй гуэрэ я унагъуэм деж щызэхахамрэ мыбдей зэхахымрэ жетӏэмэ, атӏанэ нэхъ унэӏэсыф сабийхэм я гуми абы щхьэкӏэ мис мыпхуэдэ нобэрей махуэр аращ едгъэкӏуэкӏыр. Гъэсэныгъэ, егъэджэныгъэ лэжьыгъэм и купщӏэр нэӏурыс дыщыхъуа ӏуэхугъуэм ныбжьыщӏэхэр усэхэм къеджахэщ, хэкупсэ, лъэпкъыпсэ уэрэдхэр куэду ягъэӏуащ, теплъэгъуэ гъэщӏэгъуэнхэр утыкум щагъэлъэгъуащ. Иужьым шхапӏэмкӏэ ирагъэблагъэри, сэлэт кашэ жыхуаӏэм щыщ ирагъэшхащ. Мы ӏуэхугъуэр егъэджакӏуэхэу Митрошкинэ Альбинэрэ Шуленинэ Аллэрэ къызэрагъэпэщат икӏи абыхэм къалэну зыхуагъэувыжа Хэкур, Хэку цӏыкӏур нэхъри нэхъыфӏу щӏэблэм егъэцӏыхун, и тхыдэм щыгъэгъуэзэн, Хэку зауэшхуэм хэтахэм, ветеранхэм пщӏэ хуащӏу, иригушхуэу, я щапхъэгъэлъагъуэу къэгъэтэджынрати, ар къахъулӏауэ къэплъытэ хъунущ. Кушпэ Маринэ, Бастанов Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Нет войне, миру да! Урысей Федерацэм и хъумакӏуэхэм я махуэщӏыр зыгъэлъэпӏахэм яхэтащ цӏыкӏухэри. Сабий садхэм куэду щекӏуэкӏащ къулыкъум зи гъащӏэр пыщӏахэм яхуэгъэза махуэм ехьэлӏа зэхыхьэхэр. Апхуэдэ зым щыӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Армэм теухуа уэрэдыр къоуэ нану цӏыкӏухэми загъэсэлэт, зэкӏэлъхьэужьу утыкум къохьэ, иджыпсту я лъэбакъуэхэр мащӏэу зэтемыхуэми, ӏуэхушхуэкъым, гупу, сэлэт дыдэхэм зрагъэщхь, зэрызащӏынур иджы щыщӏэдзауэ къагуроӏуэ, абыхэм я гъусэщ я гъэсакӏуэхэр. Нобэ мы гуп цӏыкӏухэм ядолажьэ Аргун Мадинэ, Мэлыхъуэжь Фатимэ, Мамыжь Аминат, Дыщэкӏ Оксанэ, Уэз Люся, Абидокъуэ Фатимэ сымэ. Нобэ догъэлъапӏэ Российскэ армэ лъэщым и махуэшхуэр, текӏуэныгъэр, мамырыгъэр зи нагъыщэ. Дзэ къулыкъум и сэлэтхэм, адэм, къуэшым дехъуэхъунщ. Гъащӏэ дахэри къагъащӏэу мамырыгъэм дыхуэкӏуэнщ. Февраль мазэм и зы махуэм ди дзэ лъапӏэм иратащ. Календарым и зы напэм плъыжькӏэ точно щытхащ. Сэлэт хабзэрэ лъэр уэбэхъумэ дэ ди хэку щызетхьащи, мамыр ирырехьагъэ. Армэ лъэщым и махуэщӏыр ягъэлъапӏэ цӏыхухъу псом, ар и махуэщ лӏыгъэ псом, армэ лъэщым и зэфӏэкӏым. Адэкӏэ цӏыкӏунитӏэхэм ухашэр анэм и балладэ театр теплъэгъуэм. Зауэм кӏуа и къуэм хуопӏейтей анэгур. Си щӏалэ, си сабий, дэнэ ущыхэту пӏэрэ? Мес, зауэм и ӏэуэлъауэ бзаджэр къоӏу, автоматыр зэролъэлъ, жьы ӏурыхьэгъуэ тӏэкӏу зыгъуэта сэлэтхэм мэз кӏапэм щетӏысэхауэ, ягу къэкӏа я унэ жьэгур я нэгу къыщӏагъэхьэ. Теплъэгъуэхэм щӏагъэува макъамэхэр зауэ лъэхъэнэм жаӏэу щыта уэрэд цӏэрыӏуэхэращ, зи сабийм пэплъэ анэм и хъуреягъыр къауфэрэзыхь къру цӏыкӏухэм. Апщыгъуэми къоӏур Гамзатов и усэмкӏэ ятха «Кърухэр» уэрэдыр. Зэгуэрым анэм и къуэр документальнэ кином и деж къыщелъагъу. Февраль мазэр гъуэзэджэ, къыщыхъуащ уи дей армэдзэ. Текӏуэныгъэм и дзэ лъэщыр мамырыгъэм и нагъыщэщ. Мис апхуэдэ ӏэмалхэр къагъэсэбэп лэжьакӏуэхэм, сабийхэр хэкупсэу ягъасэр, абы дагъакӏуэр адыгэбзэкӏэ дерсхэр егъэкӏуэкӏынри. Ди сабий ӏыгъыпӏэм ди сабийхэм я бзэр фӏыуэ ялъагъуу къэтэджыным щхьэкӏэ дэ ди сабийхэм дадолажьэ адыгэбзэкӏэ. Зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэри догъэхьэзыр адыгэбзэкӏэ. Февралым и 23-ри, мартым и 2-ри адыгэбзэкӏэ едогъэкӏуэкӏхэ. Ди дерсхэри адыгэбзэкӏэ зэредгъэкӏуэкӏыным дыпылъщ. Иджысту ди сабийхэр нэхъыбэ урысыбзэм нэхъ зратауэ, урысыбзэмкӏэ мэпсалъэри, я акцентхэри урысыбзэ хъуащи. Адыгэбзэкӏэ щыпсалъэкӏэ, жыхуэпӏэ, Фатимэ? Адыгэбзэкӏэ щыпсалъэкӏэ. Аращи, анэ-адэхэми зыфхузогъазэ фи сабийхэм адыгэбзэкӏэ факъепсэлъэну, адыгэбзэм нэхъ ехьэлӏауэ факъыдэлэжьэну. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ, фӏыкӏэ.